so, so uh, maybe i'm confused about the timing uh, should i start now or in half an hour we are starting like we, yes we, are, we will start in few seconds okay. because i see 2.30 Sir, uh, with your permission, can I introduce you to my, discuss, uh, to my audience? Okay, sir. Can I, can with your permission, I introduce you to my audience? Sure, go ahead, please. Okay. Uh, so, uh, participants, we have Professor Antonio D. Bartolomeo is, up, uh, is with us today, and he is a professor in University of Sal Salerno, Italy. Professor Antonio Di Bartolomeo is a professor of experimental condensed matter physics and president of the Physics Education Committee at the University of Salerno, Italy. He received the PhD in physics in 1997 from the University of Salerno, where he held the position of researcher in experimental physics before his appointment as a professor he spent several years in the industry as a semiconductor device engineer in st microelectronics in infineon technologies and in corporation and was a guest scientist at ihp microelectronics germany and georgetown university washington dc he has delivered about 100 presentations in international conferences and has authored over 150 pu publications in peer-reviewed journals he had two two physics textbooks and two patents in her name. He is serving as the editor in chief of IOP Nano Express, the deputy editor in chief of IET Micro and Nano Letters, the section editor in chief of MDPI Nanomaterials, as, and is an editorial board member of several journals. Sir, so, uh, now I request you to share your slide. Audience, I request you to keep your uh, audio in mute mode. Uh, and uh, share your uh, questions in chat box if you have any in, during the uh, talk thank you very much for the introduction so i'm trying to share my screen now i hope you can see my screen and uh, uh You can see also my mouse. Yes, sir. Your screen is visible to us, and uh, like yeah, your pointer is also. There uh, is a, a little problem from my side. Just a moment. There is this. Okay, okay. now it should be okay.

So the main um, goal of this uh, lecture is to present um, some research activity that uh, we perform in the Salerno University, which is uh, an average-sized univer average university located in the south of Italy. And here you see a snapshot of uh, my campus, and this is the building where I'm currently sitting uh, while I'm delivering this talk. As I said, the title is 2D material in field effect device, but of course uh, this is quite generic. You know that to uh, d materials uh, nowadays um, list uh, uh,

the are held together by weak van der Waals forces, so they can be easily separated. And those materials have a variety of electrical properties. They can be insulators, they can be semiconductor, they can be half-metal or semi-metal, they can be metal and even superconductor. Of course, I cannot cover all of them, so I have to restrict to uh, a particular family, and uh, I will focus on uh, uh, the semiconductor to d material, uh, namely on the transition metal dichalcogenides. Transition metal dichalcogenides have the general uh, formula MX2 where uh, M is a transition metal uh, while X is uh, a chalcogen that uh, can be sulfur or selenium or uh, tellurium. And uh, this is the outline of uh, my talk. You see that I will cover several transition metal dichalcogenides and for each one I will touch uh, specific aspects. I will um, start with molybdenum disulfide, and I will review the photogating effect. I will see what are the effects of electron irradiation, and I will talk about hysteresis. Then I will switch to um, diselenides, and in particular to platinum and palladium diselenides, which are special materials where the transition metal is a noble transition metal, and for those materials I will talk about negative photoconductivity and unbipolar conduction. I will use rhenium diselenide to see the effect of air pressure on a 2D material, and then I will switch to field emission Using tungsten diselenide. I think that with this topic uh, I will uh, be out of time. Anyway, if I have uh, some more time, uh, I will talk also about germanium arsenide. Which is not a transition metal um, chalcogenides but is um, a four-five um, uh, compound that can that has a layered structure, so it can be exfoliated and, uh, in the form of a 2D material, and possibly I will cover also black phosphorus. And, uh, Possibly, I will also mention that uh, uh, transition metal dichalcogenides can be rolled uh, to form some nanowires, and I can so show some activity on nanowires, but I'm not sure that I will be able to cover the last two topics. So, let's speed up and let's go to the first topic with molybdenum disulfide. Molybdenum disulfide is uh, the most studied. Uh, um, tu di materia l'after grafine i uh, tu te stadion tis materia in 2010 in 2010 and uh, i'm sure that uh, most of you are familiar of, uh, with it let me just recall that um, this is a layer material where uh, each layer is constituted by three atomic planes where the inner one is molybdenum and the outer ones are sulfur. It has a trigonal prismatic structure where you can see Molibdenum uh, central atom, which is uh, surrounded by two, um, um, uh, two, two uh, layers of um, sulfur arranged in two triangle that correspond to each other. This is what is called the, um, H phase. And if you look at this uh, structure from the top, uh, you uh, see um, um, uh, an hexagonal lattice that resembles that of graphene. But differently from graphene, this material is uh, a semiconductor. In fact, um, molybdenum disulfide, when is in the bulk form, is a semiconductor with 1.2 band gap and is uh, indirect. Uh, if you exfoliate uh, up to a monolayer, the monolayer becomes uh, keeps uh, as a semi semiconductor but the band gap widens and it um, becomes direct and uh, the band gap is 1.8 electron volt so for the monolayer at wide band gap and the fact that it is direct and uh, um, make it useful for application as a transistor or, um, or uh, as a phototransistor uh, in fact um, molybdenum disulfide has been used in a field effect transistor with high on off ratio up to 10 to 8 and uh, has been used um, for um, light uh, detection uh, since the material can um, uh, interact quite strongly with light and we um, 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 have a high uh, photo um, response Also I want to mention another aspect that in P uh, actually a sort of drawback of the material which is uh, the mobility which is relatively low. When the material is laid on SiO2 um the um, mobility in the monolayer uh, is in the range between 1 to 100 square over volt per second. If you keep in mind that the uh, uh, mobility of silicon, which is 1500 square centimeter over volt per second, you can figure out that this mobility is not that high. However, um, the benchmark I quoted is for um, bulk silicon. If you uh, consider a thin slab of silicon, for example uh, a typical slab that use, is used in a uh, thin-fet, la mobilità non è così alta e in realtà è in questa range. Questo significa che that this anche se può sembrare can bassa, se si if con la mobilità che si ottiene in un modern transistor moderno, in realtà questo numero non è così male. Also, the, the surface of the monolayer is free from dangling bond, and the monolayer is mechanically ro robust. It can withstand 10% strain before breaking. So, this means that um, this material can be used in, uh, in uh, bending electronics. And here I show how it is um, produced the, the apart from the normal exfoliation with the typical scotch tape method. and The most common way to uh, produce molybdenum disulfide is by chemical vapor deposition. In short, and, uh, you can use a, a two-zone furnace where there is a first zone where you um, put a vessel with sulfur powder Uh, and uh, you heat up uh, at a temperature like 200 degrees. Uh, so second vessel in the second zone where um, there precursor which typically is uh, um, molybdenum trioxide and uh, a silicon chip is put just on the top of this vessel and here silicon chip, which is um, uh, silicon with silicon dioxide, is uh, put upside down with silicon dioxide facing uh, to vessel, And at this temperature you can have a reaction between the sulfur and the molybdenum to form the molybdenum dioxide. The sulfur is brought to in this region by a carrier which typically is argon. Now, depending on the relative amount of molybdenum and sulfur, you can have a different shape. If la um, the mount è in uh, stoichiometric form, uh, so 2 to 1, um, you get an hexagonal um, flake. And here for uh, I show an example where you can see different uh, molybdenum disulfide flake that are this triangle, but you can see that there shape. Uh, for the sto stoichiometric case you should um, obtain um, an hexagonal. Instead, if you have uh, an environment which is richer of molybdenum or sulfur, you get a triangular shape. And here um, you can see that the dominant shape is the triangular one and because we realize one of these two uh, condition where um, we had abundance of molybdenum or more sulfur. And here there is a zoom, uh, a zoom in of one of these flakes uh, where you can see the typical triangular um, shape. Once you have fabricated the material, you have to figure out how many layers you have created. And this can be done by Raman um, characterization. Here I see, uh, I show um, a Raman um, map of one of the um, uh, flake. And um, the toraman shows two main peaks, uh, which correspond to the vibration of sulfur atom in plane or out of plane, the first and the second peak. Then the separation of these two peak are the fingerprint of the number of layers. In this case, for example, we get that this flake, in average, has a separation between the two peak in um, 21-22 uh, to minus 1 which correspond to a bilayer. And here I show another example, this time um, this is an optical image of a molybdenum disulfide flake, which is the one surrounded by this dashed white line, we did raman this time um, the separation between the two um, peak is lower so this is is a monolayer and uh, you can see that the shape is irregular because in this case um, uh, the flake is exfoliated then we covered the flake by metal lid to enable such a device which is the typical device that we will be discussing um, in this talk So essentially the material is used as a, a channel of a transistor uh, the metal lead which in this case are uh, titanium gold are used as a source and drain and on uh, the substrate is the gate while um, the um, SiO2 uh, coverage is used at the gate as the gate dielectric so this is a typical back gate transistor Despite um, the simple structure of this device, uh, actually a backgate transistor is uh, almost an ideal device to study the electrical properties in terms of conduction or photoconduction of the material. La ragione è che, grazie um, alla facilità di fabbricazione, i difetti che si um, creano durante la fabbricazione del dispositivo sono minimi, perché questo dispositivo richiede alcuni passaggi di fabbricazione. Quindi, se uh, siete interessati alle proprietà uh, intrinseche del materiale, questa struttura è la prima a cui so pensare. Ent uh, hier aichot atypical mement dat you kenn perform a fest e you è nabiat uh, gate. You can uh, apply a zero volt or a positive or a negative volt, a fixed volt, and then you can sweep uh, um, the drain voltage and in order to figure out which is the current. And this is um, a typical result where you can see this, this is what is called the output characteristic of the transistor. And you see that uh, in this case, at least for um, uh, the, the range I'm uh, using, uh, you can see that the, the bias is quite small. Uh, the IV curve are almost linear. And when I change the gate voltage, you can see that the slope of the line um, changes. So this means that in my case the transistor works as a, a resistor which can be um, uh, modulated, whose value can be modulated by the gate, uh, to, which essentially means that I am in the triode region of um, a transistor. The modulation of the gate can be better seen uh, by the transfer curve uh, that I show in this plot. Here you see two curves, but actually they are the same curve. Uh, the blue one is uh, plotted on a logarithmic scale on the right, while the black one is plotted uh, on a linear scale. So these two curves are exactly the same, only shown on different scales. Let's focus on one of the two. Let's focus on um, the uh, blue one uh, to figure out how this transistor works. You can see that uh, the current is very low, lower than 10 to minus -14 amps, which is the limit of my setup. So this means that the transistor is um, uh, in off state when the gate is negative. While the transistor is on, on to on state, with a current up to 100 nanoamps but please note the small drain bias and so when the gate is positive so this means that my transistor is acting as a n type transistor so the conduction in mos2 is electron type you can also observe that at the zero gate the transistor is into on state which means that my channel is doped in this case i just exfoliated the material without applying any doping so this means that molybdenum disulfide is intrinsically n doped and the reason is that um, the, um, the material include um, defects and these defects act as a doping in this case mainly of uh, most of the defect are due to sulfur vacancies and sulfur vacancies when they surmount a certain um, threshold uh, become a n type uh, dopant et uh, sulfur vacancies in this case are mostly created by in mm, exfoliation also uh, residuals of rhenium which are always present in a crystal of molybdenum disulfide can act as an end dopant And uh, this is one of the features uh, of molybdenum disulfide that is intrinsically endoped. Endop Also going back to the transistor you can observe that the turn on off ratio is quite high as um, i anticipated is seven order of magnitude the sub threshold Uh, slope is quite high, 350 millivolts per decade. Um, of course, um, if, uh, uh, for people familiar with transistor you would expect that um, we should be close to 60 millivolts per decade, but consider that this is not an optimized structure, so this um, value is actually quite good and uh, if um, i use um, so sort the of linear curve uh, i make a fit uh, and i use this formula i can extract the field effect mobility and uh, i end up with um, uh, a value in the order of uh, 10 square centimeter over volt per second which, uh, as I said, is uh, almost the same mobility that you get in a very thin, uh, in a thin-fat, with a very thin, uh, in a silicon thin-fat, with a very thin-thin. OK, so transistor-wise, this device is not uh, very bad, despite the simplicity and, uh, and easy fabrication of the device but i don't want to focus on transistor performance if i want to boost the transistor performance i would need to use a high k dielectric to boost the mobility i would need a much thinner dielectric and a top gate which is not the kind of devices i have fabricated However, I can use this device to explore different feature for example the photo response. So here I show what happens to my device when um, I measure the current first in dark and then under light. In dark I have this low current when uh, I turn on um, a light in this case was just a, a white light from um, an LED uh, from a LED. You can see that the current uh, jumps and as a, a fast jump and, uh, and then it's followed by a, a much smoother increase so this means that photo response has a double effect the, uh, fast, ri the, the um, fast rise is due to uh, the generation of electron hole pair the photogeneration of electron hole pairs is as due to uh, the normal photoconductive effect then that is uh, much small uh, much uh, smoother um, rise uh, it's actually due to another effect uh, that we call uh, the photo gating effect uh, and uh, i'll try to explain what it is also observe that when i turn off the light the, um, current decreases But uh, it uh, decreases slowly. Actually, it, um, it takes uh, one day or two to uh, return to the pristine state. So the current is uh, persistent. This is one of the uh, feature of molybdenum disulfide. If you are uh, uh, experiencing with this material, please consider that when you expose it to light... Uh, to feature uh, the, the electrical conductivity of the material changes uh, so if you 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 want to have it in a stable state uh, keep it in dark for a while before making a measurement and uh, what is one uh, of the conductivities uh, the uh, conductivity is uh, the photoconductivity is persistent this is again uh, effect to uh, um, the the effect of uh, the uh, is uh, this photo gating effect and uh, what is the photo gating effect to get more insight into it let's see how the transfer characteristic of the transistor changes Here in dark I shot a transfer of transistor and in uh, in dark. You can also see that I did a forward and a reverse sweep and there is almost no hysteresis. This is because I did the measurement not only in dark but also at very low pressure.

But also you can see that the transfer characteristic as actually as left Qui Here the transfer goes down out of the scale, si there is an effect of a left shift. And a left shift is observed when you have a storage of a charge in this in the region of the gate dielectric. In this caso it should be a positive charge. So the idea is that uh, uh, in my device uh, there is some positive charge that is stored around the channel region. And this, is, uh, this positive charge acts uh, as a gate, so uh, creating what is called the photogating effect. In fact, if you have a positive charge in, uh, for example, in the dielectric, you can easily understand that it will induce in the MOS2 electrons and uh, this will make the material more n-type, creating this left shift. Where is this positive charge stored? Well, we have abbiamo different interface. We have an interface between the silicon and siO2 where we uh, can have a dunk link bond which can store a positive charge. We can store a positive charge inside SiO2 or at the interface between the material and SiO2. Or we can store a positive charge even inside the material itself because it has a defect. So there are different sources. of um, va um, uh, different possibility to store this positive charge and to global effect is this transformation this photogating effect sometime uh, um, the photogating effect is the dominant effect uh, that uh, constitute uh, um, the response of the device

since the photogating effect um, is relating the, to a, um, a gate, we expect that the photocurrent is proportional to the uh, transconductance, which is uh, related to the property of the gate. And uh, here I show, in fact, that uh, uh, if I plot the photocurrent, which is the difference between um, the current in light and the current in dark, I obtain this curve. If instead I plot the, um, transconductance of the transistor, I get this curve, and you can see similar effect, confirming that the um, uh, photocurrent is proportional to the um, transconductance as, is, as expected uh, the in case of uh, a photogating effect so if you want this plot shows that that um, this transistor has a photoresponse which is attributed essentially to a photogating effect A similar effect is observed when the transistor um, is irradiated with an electron beam. So this time I expose my device not to light, but uh, to a 10 kV electron, electron beam. This is the electron beam of a scanning electron microscope. Before irradiation, uh, the transfer characteristic is this black curve. After um, repeated irradiation I observe that this black curve transforms, it increases, and it has a left shift, just um, the same effect observed with light. And again, um, we can explain it in terms of uh, a positive charge, which is created by the electron beam, which is uh, accumulated around the channel and is created, uh, creating a photogating effect. What is more interesting is what happens when I focus the electron beam on the contact. Again, I did in this case contact by titanium and gold, but the same effect, the same result can be observed with other metal leads. Now, one of the feature of molybdenum disulfide is that no matter which kind of metal, uh you use for the contact uh, generally um, a Schottky barrier is formed between the contact and the material and this is um, due to a pinning uh, of the Fermi level which occurs uh, below the conduction band uh, around 0.3 electron volt below the conduction band and um, the effect of this um, so shot key barrier is that um, if you look at um, uh, the iv curve between source and drain and uh, you obtain uh, um, a curve which is asymmetric and here i show in black Uh, to output the, the IV curve between the source and drain when the gate in this case was uh, grounded and you can see that the current is quite low below the, uh, nano amp and this uh, asymmetric and this is due to the fact that, that uh, the metal forms a schottky barrier with mos2 where this barrier as i said is in the order of 0.3 electron volt Now look what happens when I irradiate with electron beam at contact. With repeated irradiation, I did the irradiation on the contact, I observe that the current increases and actually it increases several order of magnitude and it becomes symmetric so this means that with irradiation actually i am uh, making a conditioning of the contact and uh, i am getting rid of the schottky barrier which enables better um, contact with lower um, resistance and uh, and to current uh, By applying some standard technique with measurement at different temperature, we measured the lowering of the Schottky barrier. And here on the two contact we reached the lowering in order of 0.2 electron volt, meaning that with electron beam we have almost reduced um, or eliminated the Schottky barrier. If you want this is an easy way. to improve the contact on the material Why the um, the contact is changed okay we did um, a full simulation to show that the electron beam is stopped in the contact so most of the energy is released in the contact and we believe that in this case we can um, have some molybdenum atoms which are displaced and some titanium can react with tit with um, the, um, the sulfur of molybdenum disulfide forming uh, some time as species, so this means that, that the interface uh, is uh, physically and uh, chemically uh, modified, and this is the origin of the um, transformation of the Schottky barrier. Another important feature I want to discuss is hysteresis. This time I use my same device,

Uh, and if you have trap pink centers you can see the effect of trap as an hysteresis into transfer characteristic and here i show that between the reverse and the forward we have a huge hysteresis of um, several um, volte For example, water um, plays a role. In fact, if I measure the hysteresis width uh, as a function of temperature, I see that there is a drop when water becomes ice. So, this means that water plays a role in the formation of hysteresis, as well as oxygen plays a role, as well as whatever water gas you can use. So, we conceived an experiment um, where um, we um, exposed the device to different gases and uh, we we measured the transfer characteristic. Here you see several transfer characteristics in different color and you see that there are different hysteresis to which depends on the, the gas type. e abbiamo found che c'è una correlazione tra la lunghezza di questa esteresis e l'energia di adsorzione the del gas. L'energia the di of del gas è definita con questa formula. In particolare, la più alta è l'energia di adsorzione, la più alta è l'esteresis. For example, here with um, hydrogen, nitrogen, oxygen or methane we observe the different hysteresis uh, and correlate it well with the adsorption energy. So this means that this device actually could be used as a gas sensor and if you use this hysteresis it, you can use um, for selectivity of this sensor. If you consider um, the transistor, hysteresis is something that you don't want. In fact, you have a transistor with a transfer which is unstable. So, uh, hysteresis is something that uh, um am desirable for transistor. However, it can be used to enable a new kind of device and precisely a memory. In fact, you can do something like this. If you apply a pulse, uh, a negative pulse on the gate, you switch the uh, transistor along this branch. And if you read the current at zero volt, you obtain a high current that you can consider a logic one. Now, if you apply a positive pulse instead. You set the transistor um, to this low branch. And if you read at 0 volt, you obtain a lower current. So by um, a pulsed gate, you can set um, the transistor in high or low current and you can store, you can use this to store a bit. So you have a 1 bit cell and and uh, this works if um, you repeat the, the cycle clink of writing erase, and reading and you can see that uh, with um, um the repeated erase and write cycle um, to, to read the state high and low keep stable so this means that the, the, the device can work as a memory Also once um, you have set the device in a high state or in a low state uh, and, uh, um, this some um, state are quite stable here we we do a fit to project that even after several seconds to state are, um, clearly separated so this means that this memory can be used even as a non volatile memory or at least a memory with a certain non volatile volat Uh, non, vo a certain non volatile properties. Okay, I switch now to another kind of uh, another family of uh, transition metal dichalcogenides, those formed with a noble uh, material. In this case, uh, the, mm, the main property to keep in mind is that platinum and palladium have the uh, d orbital occupied. and this some enable another feature which is a strong dependence of the electrical proper of the electrical properties on the number of layers and let's start with uh, platinum uh, dis diselenide platinum diselenide has this layered structure uh, in the stable phase the t phase which has an octahedral structure Uh, if you remember uh, the structure high uh, highlight with molybdenum um, disulfide here you have a similar structure with difference that uh, the triangles are one opposite to the other and uh, in this case uh, you end up with such a structure if you look from the top the monolayer is uh, a semiconductor with 1.2 electron volt while the bulk has no band gap, so it is metallic. And due to the fact that the orbital are occupied, as I said, there is a strong dependence of the electrical property on the number of layers and in fact here i show a simulation taken from the literature where it is shown that the band gap uh, is suddenly reduced by the number of layer if you keep adding layer you see that the band gap reduces and with uh, something like five layers the band gap has disappeared What we did is to sputter a very thin film of platinum and then do a selenization at a high at 400 degrees to obtain platinum selenide. And we end up with a film that has six layers so either is metallic either is a semi semiconductor with low band gap. To check if it is a semiconductor, we did a conductance as a function of temperature and we found that the conductance increases with the temperature as expected um, the, mm, from, uh, for a semiconductor. So this means that our film, um, despite it has a six layers, has still some um, semiconducting properties. E se in this semiconductor semiconductor we expect that we can use it as a channel of a transistor so the source conductance of the channel should be modulated by the gate And in fact ho show che la conductance of the channel is modulated by the gate now you can observe that the highest conductance occurs at, um, um, neg at negative um, gate voltage so this means that um, differently from molybdenum disulfide that was n type platinum diselenide is actually a p type material and what is the interest of this material is the mobility The mobility is quite high. We have a 40 square centimeter over volt per second compared to molybdenum sulfide we gained uh, almost a factor of um, the 10. In fact, this material is of interest at the moment just because it, uh, it can uh, reach higher uh, it can be P -type and it can reach a higher mobility we um, found uh, we, something very interesting with platinum diselenide which is negative photoconductivity which means that um, the conductivity of the material reduces uh, when the material is exposed to light negative photoconductivity actually can be useful uh, if you want to enable a photodetector at low power because you reduce the current of light exposure and what we found is this if we check um, the current between a source and drain um, at a gate that can be for example um, grounded you you have a, a stable current now if you shine a light in this case it was a, um, a light from a, a white um, laser and then observe the current uh, that the current uh, decreases and so it was quite unexpected. for a semiconductor you would expect that the current in crisis actually we discovered that if the light is very uh, intense so um, when when we increased the power of the laser the um, response is more complex And we have uh, uh, the coexistence of positive and negative photoconductivity. In fact, uh, repeating the same experiment at um, very low light intensity, we observe that the first uh, the current is stable. Then, when we shine the light, the current suddenly jumps, and this is a positive photoconductivity. But then, superposed to it, there is a negative photoconductivity here. Uh, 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 so, this means that uh, in this device uh, we have at the same time positive and negative photoconductivity. Positive photoconductivity is easily understood because it's the normal uh, uh, electron all per generation. Instead, the negative photoconductivity deserves some explanation. One possibility is that uh, The laser create electron pair also inside the silicon. Some positive charge can be trapped in SiO2, and uh, this positive charge acts as a, a gate shifting in this direction. So we go along uh, the transfer curve in this direction, lowering the conductance of the channel. And this could explain uh, to um, negative photoconductivity. However, the material is p-type, and we know that oxygen is a p-dopant, so we thought that also oxygen could play a role. If we dissolve oxygen, we reduce the p-doping of the channel, and reducing the p-doping of the channel means that the conductance of the channel reduces. So, one uh, other idea is that um, by light we can dissolve oxygen, which reduces uh, the conductance of the channel, creating uh, the negative photoconductivity. To confirm that also oxygen plays an important role in the photoresponse, we did a dedicated experiment where we checked the photoresponse in um, atmospheric pressure and in vacuum. And we found that in, uh, at, at atmospheric pressure, the photocondu uh, photoconductivity is only negative. We have a reduction of the current, so meaning that uh, in this case is dominated by desorption of oxygen. Instead, in a high vacuum, when the oxygen has been already dissolved, we see that the photoconductivity is not negative, but is only positive. We have a, a steep rise, and then we have a, a a slow rise. So this is a formation of electron hole pair, and then we have excitation from traps. Uh, so, uh, but you can see that oxygen has been can uh, uh, determine if um, you have a negative or a uh, or positive photoconductivity in the material. I switch now to palladium diselenide, just because it has uh, also another important uh, uh, feature in the scenario of uh, 2D uh, transition metal dichalcogenides.

and again to monolia this a semiconductor and again the is a strong dependence on the number of layer this time around the third layer mix um, uh, uh, 30 layers make the material um, a uh, metal What we did we fabricated some crystals we exfoliated them and we end up with flake in order of 20-25 layers we put some lead and we checked the electrical conductivity and this time we found That la transfer carvist is one, it has a V shape, which means that the material can conduct electrons when the gate is positive, or can conduct holes when the gate is negative. So, this is what is called an bipolar transistor. Of course, having un bipolar transistor is good because if you want to make a CMOS technology, you need un bipolar transistor. something uh, uh, okay how we can explain that uh, this is bipolar behavior since we have a multi layer we expect a very low band gap and if you have a very long band gap uh, with gate modulation you can inject holes and you have this branch or you can inject electrons you have this branch Something very interesting is um, the behavior of the transistor uh, with the pressure. Here um, I have shown that the V shape at low pressure 10 to 6 tor. Se we inject air into the chamber up to um, room pressure, you can see that the um, electron branch disappears and the P branch is enhanced. So the transistor transforms in P type. Injecting air means injecting um, oxygen, and remember that oxygen is a p dopant, so this means that oxygen probably in this case is doping the material and the material is becoming more p type. The transformation in a p type actually increases with time. After we kept the device overnight in air, and we observe that it is completely p type. If you now vacuum the chamber and you go, go back to the um, high vacuum, the V-shape is recovered. So this means that this device... Uh, can work uh, as uh, a gas pressure, uh, a sensor pressure, uh, since um, its characteristic is strongly sensitive to the pressure and, again, oxygen or water that can be p-doped and, and uh, play an, an important role in this um, uh, behavior. Uh, maybe i am almost uh, uh, out of time so i will skip um, rhenium uh, diselenide i wanted just to show that also rhenium diselenide can be strongly affected by uh, pressure in uh, in particular the transfer characteristic of the transistor a kimpi uh, transformed from this black to this um, uh, blue by changing the pressure and the transformation is reversible and uh, uh, by giving it, uh, as a main message the fact that uh, actually amdesorbate can uh, um, influence the electrical behavior of a 2D material in a very substantial way and i i want to to try to use my last minutes to talk about the other um, uh, properties that of to the material which can be filled emission and for that we use the tungsten diselenide that from um, a structural viewpoint is very similar to molybdenum disulfide And uh, so you see um, a, very typical, a very similar uh, uh, plot here. And the idea is to use the 2D material for field emission. For those of you not familiar with field emission, I remind you that field emission is the extraction of electrons from a material, which can be a semiconductor or a metal, and, uh, due to the application of um, um, an electric field so the idea is that if you go with a probe close to the edge of a uh, 2d material uh, you can extract electron from the material just applying a bias to uh, the um, To the problem, you don't need a physical contact, you can have a certain distance. If you apply a voltage, you can have electrons that jump from the material and they, uh, by tunneling effect. Field emission is a tunneling effect where electrons cross a barrier. The width of this barrier is decreased by the application of um, a voltage. and uh, field emission is used in a variety of applications from display to electron um, uh, beam um, microscopy or um, lithography wherever you need an electron beam Um, field emission can be important. Why we consider 2D materials for field emission? Well, because you have a sharp edges, and at the edge you can have an amplification of the field. So you don't need such a huge voltage to extract electron from the edge of a 2D material. and to check if this works uh, we we fabricated some flakes these are um, CVD flakes we covered with a the material then we put inside a scanning electron microscope with uh, two uh, nanoprobes We uh, put one probe on the contact and with the other probe we approach the edge of the uh, material. And here there is a zoom in so we don't touch the material, we are um, close to the edge, we apply a voltage and we hope to extract electron and to see a current. And here is the result. You can see that um, up to about uh, 40 voltage, we don't see any current. We are uh, below 0.1 picoamp, and then the current increases exponentially, following the um, standard um, uh, equation expected for uh, uh Fowler-Nordheim uh, tunneling, which is the, the usual um, uh, uh, formula that is used for field emission. Also, the field emission current, if you bias in this region after a while, keep quite stable. So this means that uh, the material is emitting electron in uh, a stable uh, way, which is important for practical application. Then we said, okay we are able to make tunneling of electrons. However, the tunneling of electrons depends also on the amount of electrons you have in the material but we can change the amount of electrons in the material using the gate we can do an electric doping of the material if we by um uh, bias uh, biasing the gate positively we increase the amount of electrons so we should have an increased field emission And uh, this sense idea buttass to uh, do a dedicated experiment where we sh have shown that the field emission current can be increased by the gate. Here um, I show the field emission current when I um, increase the positive bias on the gate, you can see that the field emission current increases. So I can control this field emission current by the gate enabling a sort of field emission transistor. we repeated that experiment also with molybdenum disulfide and nowadays we want to to to, try to fabricate a field emission transistor where we emit ele uh, electrons between two flake and we want to control with a back gate in order to have a, a lateral transistor Okay, I think that I am almost out of time, so I guess I should jump everything else. I had uh, many things to show on 2D materials, but uh, I I, if I want to give you some time uh, for question, I jump to the conclusion. So I wrap up what I'm, uh, I've been talking about. So, I have presented the molybdenum disulfide. I have discussed this photogating effect, the effect of electron irradiation and hysteresis, with the warning that light or electron ex, um, exposure can change the properties of the material, and also um, gas or adsorbate play a very important role in um, and uh, determining the properties of the materials then um, i have presented the platinum and the palladium diselenide and i have discussed the negative photoconductivity and um, bipolar conduction and i ended presenting a field emission using uh, tungsten diselenide let me just acknowledge my group that have contributed to all this research i've been presented. if you are interested, there are a few works where all the plots have been presented and have been published. and okay, i thank you very much for your attention and i will be glad to take any question. thank you thank you professor thank you professor for uh, this wonderful lecture and uh, students now i request you to have any queries uh, you can kindly unmute yourself and ask for any uh, for any queries the floor is open for question answer sessions now any question any comments is welcome Uh, thank you very much, Professor. I am Chandran Patel. <clears throat> I have one query. May I ask? Sure. Yeah. So, as you have mentioned that uh, the electron irradiation by using SAM, 10 kev, So, uh, how much time you have taken to irradiate? And, yes. Uh, and another question in the same, uh, related to the same. Uh, so, it has uh, electron irradiation. Uh, helps trying to remove the sulfur from the MOS 2 surface that's why this uh, characteristic you have shown the iv characteristic so it is changing something like that okay thank you for uh, the questions uh, about the timing of exposure okay it is depends um, either you can control the time or you can control the current of the beam So what is important at the end uh, is how many electrons you shine on the device. and here you can see the typical fluence in terms of electron for um, uh, square nanometer we have been using. for example, in this case, we have 20 electron per nanometers. now, how much time it takes to get this, uh, i cannot tell you. i don't remember exactly which current we did in, um, in the beam, but it was in the order of less than one minute. to uh, anyway the important factor is how many electrons you shine on a given area and you can see the typical fluences that we have been using then what is the effect that make the modification of um, the uh, um, interface you were guessing that uh, can be sulfur displacement absolutely yes actually to displace uh, sulfur You need something like seven electron volt. So, with an electron beam of 10 KV, you have uh, enough energy to displace um, sulfur. If you displace sulfur, then sulfur can react with titanium and uh, you have uh, a physical following, followed by a chemical reaction at the interface and uh, to over-roll effect will be a lowering of the Schottky barrier as we have proved uh, and, uh, with our experiment. So correct, yes, uh, we, you can displace sulfur. Actually, you can do something else. Uh, inside a, a scanning electron microscope, you have always carbon also. And, uh, and when you fire um, um, an electron beam, you can have a deposition of carbon on the material. So you can have uh, uh, some decomposition of the material, which create some local defect. In fact one of the uh, also you you if if you fire uh, the electron beam on the channel uh, you can modify uh, the properties of the channel uh, sometimes if, you, um, uh, if your dose è troppo high you can see that there is a drop uh, in the mobility and this drop uh, can, uh, can, uh, uh, can can be persistent because the modification can, can be just a persistent modification because you can have a reaction with some carbon Uh, and uh, recently, actually, I have gone through a few literatures, and I also found that uh, they have used different electron irradiation source, just like gamma uh, irradiation and X-ray radiation So, uh, sir, uh, have you varied? Have you tried to vary the electron irradiation source and see the effect of these? Um, No, I I have not. I, I have uh, done only with um, uh, electron beam in a scanning electron microscope. But people have done with uh, uh, focused ion beam and so on. Yeah, you're absolutely correct. Uh, in the literature, you can find experiment uh, similar to that one with different sources. And uh, sir, as you have uh, shown in your slides, you have taken the titanium and gold. Uh, for the contact formation on MOS2, so uh, uh, other metals when we talked about the uh, reduction of sort key barrier, formation of the contact on 2D material, is basically talking about the MOS2, so I think scandium is the uh, most preferred metal which form the less short key contact. So it is something I am right, or have you tried scandium metal or something? Yes, you are absolutely correct. Um, what, um I have been trying uh, uh, several materials which are of, of interest for the microelectronic industry and typically we use the titanium or nickel or chromium. Uh, among those uh, uh, I should say that the better contact uh, um, are, uh, depends of course uh, how you deposit the contact, but one of the best contact we get is with uh, nickel. Uh, maybe titanium is one of the uh, material that get um, that enable the worse uh, contact. Uh, et uh, scandium uh, is the material that has a lower function so it is aligned uh, to the conduction band uh, and it enables to lower uh, um, Schottky barrier however in this case uh, for uh, one of the properties of um, molybdenum disulfide is that um, you have uh, a peak of traps that are just uh, the, Uh, um, concentrated inside the band gap around 0.3 electron volt below the uh, conduction band and these traps can cause a pinning effect so uh, no matter which metal you use um, no matter which work function the metal has you may end up with this Schottky barrier due to uh, Fermi level pinning um, So away with with scandium yes you have the less probability to to have uh, have uh, to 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 have a um, uh, Schottky barrier and also I mean this spinning effect is one of the problem uh, um, of uh, uh, turning MOS2 in a material that can work, that can enable p-type transistors. There has been a lot of effort how to transform a n type MOS2 transistor in a p-type MOS2 transistor to, to enable CMOS uh, technology entateris al bunch of literature where people have done uh, contact engineering uh, in order to to align the Fermi level of the contact with the valence band rather than with the conduction band in my he uh, laboratory uh, i repeat we have worked essentially with titanium nickel and chromium and i would say that in uh, with uh, same uh, Uh, fabrication uh, usually what we did uh, we do is a um, uh, very um, gentle uh, uh, cleaning with uh, oxygen plasma before evaporation I would say that uh, nickel is one that has uh, given uh, uh, to lower contact uh, resistance thank you thank you very much Any other questions any other question from the participants uh, uh, hi hello hello uh, you you're you're audible to us Abhay. okay so uh, thank you Professor Antonio for this wonderful talk and your talk is like uh, really very beautiful in terms of every person who's working in this uh, nano fabrication uh, of two d materials I have kind of a similar question like uh and just some follow up question in this uh, electron beam irradiation work. Like, what is the thickness of metal context that you used? Uh, and, uh, and, like, and what are the experimental conditions of these experiments? All the experiments are inside the uh, SAM chamber. You perform the, uh, uh, these measurements outside the chamber and back humor. But did you also study the environment effect? Yes, right. Thank you uh, for the question. In, uh, in the uh, particular case that I have shown, uh, we have, uh, I don't know if I have here the details. Anyway, typically what we use is uh, something between 5 and 10 nanometers of titanium or nickel or chromium. Uh, which is the addition layer, and then uh, on top of it to avoid uh, oxidation, we put gold. The uh, typical thickness of gold is 40 nanometers, so the total stack uh, is around 50 nanometers. Mm -hmm. uh, this is the standard uh, um, metal that we use. Sometimes uh, we use thicker than gold. Uh, up to 100 nanometers, just because um, we do the, the pad for the measurement in one shot, and we need a more robust pad for the probe station for for the measurement in the probe station. But in this experiment, I think that we used a stack which was 10 nanometer plus 40 nanometers, and uh, in uh, in the simulation we did, we we have a simulation here that shows. Uh, Um, the penetration depth of the um, beam, and you can see that uh, we have uh, um, some uh, uh, release of uh, energy inside the um, gold titanium stack. Uh, Then we have some release in SiO2 and uh, uh then the, the beam is completely stopped inside the, uh, the silicon substrate. But here you can see from the interaction, most of the interaction happens inside the gold and the titanium layer. So most of the beam release occurs just here at the interface with the material. Uh, which was the other question if we have done uh, uh, all the experiment inside the electro, uh, scanning electron uh, microscope? Yes, TC radiation was done only inside the scanning electron microscope. Uh, just uh, I, I skipped it, but uh, we have been doing such uh, an experiment on several materials. For example, here I have. Uh, to palladium diselenide since we had a thicker flake, we thought mm -hmm. to to investigate what happens when um, we we shine at a beam on a thicker flake, since we expect a significant interaction, and you can see that uh, when uh, you shine at, um, the beam. Um, the, um, i to the, the conduction of the uh, channel reduces here was initially after this fluence uh, you go lower and if you keep increasing you go lower and so on. so uh, you have a transformation of the transistor and here there is a, a clearly clearly a degradation of the channel conductance for the phenomenon i was mentioning before that you can create some defect inside the channel and entus defect can deteriorate uh, the mobility of the channel and here is a practical example of course with a monolayer you expect less defect because you have less less interaction with more than uh, with a few layers the interaction is more and you expect more defect on the channel and uh, did you test stability of the samples like what happen if we take out the sample outside the sample chamber If you uh, keep the sample outside the chamber, you have another effect which takes over, which is uh, absorbate oxygen and you transform everything. So if you want to do some recovery of the device, you should keep it inside the chamber so to prevent exposure to air or to any gas. Um, and you can, of course, measure the device after a while if you keep it inside the chamber. You can observe a some recover for example if i keep uh, if i radiate and i get this curve and um, after that i keep the device overnight and i measure it again i see some recover of the current mm -hmm. but not uh, till the pristine state The reason is that the, um, the electron beam creates some trap charging, uh, some uh, uh, charge that is tra trapped at the interface. With time, this uh, trapped charge can disappear and this effect can be reduced. However, the beam will create also defect, and these are uh, difficult to recover spontaneously. Some can recover spontaneously due to Temperature, but unless you do an anneal spontaneously, the device uh, um, stays uh, in a damaged uh, state. We were not able, um, but this is something that we plan in the future, um, to see if we can reconstruct uh, somehow the crystal with the temperature. But we need uh, uh, to keep the device in the SEM chamber and to heat the, uh, the SEM chamber, which is not that easy to do because we, we don't have a plate that we can control in temperature. Okay. And uh, if you, of course, uh, bring the device out of the chamber uh, to make an annealing, but then you expose the to device to, to error, whatever, and the condition changes. So, mm, these experiments I mean, uh, are very easy from a, a um, conceptual viewpoint, but are quite delicate then to perform. Yeah. A lot of trick uh, stuff to take into account. Okay, thank you. Lisa. Any any other questions from the participants? So moving first, since we don't have any further questions. So moving forward uh, to our vote of thanks, Emily. Thank you, Professor, for uh, making your time for being with us in this lecture series. I think uh, our audience will be very much grateful to you to have such. Uh, Wonderful talk, and I have enjoyed this talk very much. Thank you so much, Professor. Thank you. Thank you very much for the invitation, and thank you for listening to me. Uh, let me just conclude saying that my group is completely open to collaboration. also in my university, there are opportunities for phd and postdoc position uh, if you, you want to collaborate. My, uh, we are specialized in electrical uh, characterization, uh, less, uh, less in fabrication. Uh, so, if you have a samples that you want to share with my group for any experiment, feel free to write to me. Here is my email. I will be very happy to to have uh, any to extend my network of collaboration I said already i I collaborate already especially in India with several groups, so you are more than welcome. Thank yes, you once again again uh, for the invitation and uh, the opportunity to deliver this talk thank you so much sir. Uh, we will look we will also look forward to have collaboration with you and uh, i'll let you know once uh, once we uh, finalize the thing with uh, after discussion with my professor and uh, once again thank you so much sir, for being with us thank you have a nice day sir. Bye. you too bye bye